marmula na naringgan, marmula na ulit pa ito at bata. Bama di kami godang mula-mula. Maulay te mamang di damang mula-mulay siya jur mula topang di damang godang mula-mula bama dohot godang soba. Maulay te ma amang pakiwat nimi ngadi damang godang soba. Mari teu nima terlumubi di bagai satikyon nunga bersada kami peparan puisi yang dia lamu sada. Teu ni langsung di teroma hitanawan marputar masih gimana teh. Jadi isang ni mo rasa di tanah merongat tubuh. Pak, bama mang pergi buat godang mar sapul mar meme.
Mada betul hula-hula lamin sampai kamu godang lahu partisi.
Jadi semua marketing kita. Jadi song nena bete tinahumai tio binatu panuhatan. Baik mari hamis tio terus semua tu hasangaton.